Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Itagon daway, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas. Ana Pauluan, 3 Friends. Dito'y drama tayo, Gasa, itibiyag. Lerma, adda ka di aramidam? Awan mo, Septina. Mapanak ko maagtugaw ijay bench cut. Agkuyog tangarod amapan ijay kantin, Septina? Oo, apay ka din. Uray si kalaang ti mapan ijay kantin. Awan mo't laang ti igatang ko. Anya? Wan, urayan kalatan ijay bench apagtugawak. Alawan. Urayan nakngarod ijay, tamapanak lagumatang biit. O sige, Septina. Adtoy, alaam day to daduma a merienda ta kanam. Ninayunak ti ginatang ko, gaputa kayat ka nga ikan. Ay na, uray saan ko mga minan? Ala, awata mon. Adda inted da pa paakwarta, iso nga inggatangan ka. Agyamanak ha, Septina. Adamat ti balon ko ditoy. Nga mabainak lamang irwar. Gaputa linupak laang akamoting kahoy dahi to'y balon ko. Ay na, no siyak, kayat ko dahi na. Nagimas tupay. Iso agumat gatangak iti kasta, no adda makitak ala ko. Kasta ka di? No siyak, mauma akon. Gaputa iso akanayon ti kankanin mi. Alabay ang, yalaan kan tumanan, no agkali ni tatang ko iti mula na akamoting kahoy. Wen man nga rod, Lerma, tauray bayadak. Ay na, saanan, Septina? Sana bale, ado ti mula mi akasta. Agyaman ak nga rod, Ala, agmerienda ta nga rodan. Agyaman ak mit ha? Katno kayat mo? Ala, amunday ti balon ko. Ay na, kayat ko launay, Iawid kon ti daduma, tapno ikak ni mama. Mama, amuyo ka di? Adda ka adalak, kat nasustansya dagiti balon na. Kasta ka di, ha? Wan, mama, kat kitaan nyo, adda inted na kanyak anat natang kan prutas. No kasta, saan mo aginatang dagita, iha? Saan, mama? Ikikak nga rod iti kwarta, ngam di namit awatan. Nasingpet nga rod jay kayem mo, ano kasta, iha? Launay mama, ket no adda balon na, kanayon nak nga ikan. No kasta, ikamot nga rod kadagiti balon mo. No di na awatan ti kwarta, nayunam ti gatangam amakan, kat iso ti itad mo. Wen, mama, kasta ter aramidak. Ay na, naimbag nga rod ta ijay tinagadalak, nakasara kak itinasingpet agayang. Nagasat ka talaga, tata. Ado tinaapit mo manin ita. Talaga swerte ka, tata. Naimbag nga rod barok. Iso pa yung maila ko. Tabno, adda aramatin ni Lerma di pagkatalan da. Unmet kidiya, tata. Maring maanusan na ti agadal. Uy nga rod barok. Sapay ko mga rod, takasta ka na yun ti apit yaw. Sabagay, nalawang amin ti dagayo, tata. Iso makamula kayo itagduduba na natenggan prutas. Uy barok, nalawa. Gaputa, inan-anusan dagiti dadakil ko. Na impundar iti si bibiyag da pailaag. Nagasat kayo nga rod, tata. Gaputa nagagit dagiti dadakil yaw. Uy nga rod. Kaya dahil tumutlaang. Ipatawid ko kinilir mga anak ko. Ay na, nagasat manin ni Lerma, tata. Sapay ko mabarok, ilugpas na ti panagadal na. Tapno saan ang maipada kanyak, ang masapul nga agriga takpay, sakbay ang makasapulak iti kwarta. Amor, nagasat gaputa na kasiningid ko ni Lerma. Asino a Lerma? Diyan nga ikanayon ko ang kakuyog.
Ah, jay ka din natayag a Morena? Uwan, amor. Napintas, saan ka di? Wen nga rod. Nasingpot day jay. Di makkel ka no iti farm. Iso an napanunot ko, nga amangan numabalin ti agpasyar iti balayda. Sigurado ang ma-enjoy tayon to. Wen nga agpaiso. Engam, inton makasiningad ko pa'y Alangan mat asumurutak kada kayo, kat di nakamam mo. Uwan anya. Ala, bayam. Iyam-am mo kanto-ken ko na. Tatang, pangaramatan nyo kada iti kwarta nga inluwaryo. Itulong ta iti karo ba? Kasapulan da kano ti kwarta. Ha? Wain, anak kao. Kasapulan da nga tanga agpahiso? Amangan madnukon ko na dalaang. Gaputa amuda, adakkel tinaglakwan nyo itinatang. Ay, saan anak ko? Nakita ti balayda. Kit agtid-tid-tid. Iso amasapaw nga aggatang da iti pangtarimaan da. Ala, wana tatang. Ngam kitaan nyo ana imbag dagiti agdaw-dawat iti tulong kada kayo Amangan nugun-gun dawayan dalaang ti kinaimbagyo. Ay na, siguro anak ko. Kit da ito'y tilaglagipam. Inton si kanto ti agbalin a profesional. Di mo liplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan. Malakseg, no, talaga nga awan ti maitulong mo. Uwan, tatang. Septina, alaam dagito'y anatangkan prutas, inton malam ha? Wow! Fresh from the garden. Agyaman nak alerma. Awan anyaman na. Kat ano dagita laang. Isu lang amin ti kabaalak nga awitan. Ay na, ado day to yan. Kat agyaman nak Sana bali. Ibagak to kin ni mama abayadan na. Ay na, saanan Septina? Anya nga iti sirbina nga gayam ta, nabayada matlaang. Ha? Kat isumat, ado ija ayan mi tinatangkan prutas. Isu arong panglaang nga ibingay kumat Kan may sa, ado mat dagiti mait-itad mo kanyak. Ala, kasto nga rod, Lerma. Noan niya ti adda kanya, ibingay ko kan ka. Gapu ta ibingbingay mo amin nga adda kan ka. Nagadumutin dagita anat natangkan prutas, Septina? Ay katkas iti sigod intad manen ni Lerma. Ay na, naggasat kan, Septina. Ay na, makiam-am mo kang aminan kan kwa na Mabainak nga rod. Anya, apay ko maamabain ka. Amumun Septina. Ugali na ati baro. Mabain iti balasang. Sika talaga, amor. Ala, bayam. Siya kunti mangibagakin kwa na. Ha? Ay, agyaman Septina. Ngam, agayat ka kadikan kwa na? Uy, agayat ka kadikin ni Lerma? Basta Septina. Siyakla ang ti makaammo iti dayta. Talaga mo tata. Naglalang tumanin dagiti mulay Nasaya at met tapno at dati sukat dagiti bambanog ko baro. Wen nga rod tata. Ay na, iso nga ado ti mayat agumatang iti dagayaw. Tamuda nga ado ti maapit yaw. Huwag nga rod baraw. Ay nga may na. Saan amabalin nga ilakok daytoy adaga? Gaputa isulaing ti pakalaglagi pakalagiti dadakil ko. In may sa, awanan ti pagalaak iti kanin may no ilakok. Sa bagay gusto kayo tata. Huwag baraw. Tati kwarta, maibus dayta. Nga uray kasano ti kinaaduna. Idinto tati daga, agnanayon dayta. Oray langanam asukayan, agdalat talita. Saan amapukaw? Wen nga rod tata. Kaslad damanin imay nagdamag kada kayo. No ilako yaw. Huwag nga rod barok. Dakkel ti bagbagana apanang gatang na. Talaga, adyak
tayo. Pagyamanan lang, tanaawatan naman. Amom Lerma, kayat ni Amor ti makiam-amukan ka. Anya? Wan, imbaga na day ta kanya. Kaya't na ti makigayam kanya? Nga uray na kurabayak laang? Sika at talaga. Awan anyaman na day ta. Kan may saan anapili day jay iti pakigayiman na. Kan amom ka di? Umapal ka dagiti mait-itid mo kanyak aprutas kinat natang. Anya? Wan, day ta ti pudno. Sa di mo imbagbaga kanya. Tapno nang tadak kumamat kan kuana. Nga uray saan kami a-close. Bayam, ayabak to inton maminsan. Tapno agam-am mo kayo. Lerma, maragsa ka na. Gaputa kayat mo ti makisiningid kanyak. May sakla ang anano mo nga anak ti Manalon, Amor. Isu asa anak anapili ti pakigayamak. Kan may siyak ti mababain, gaputa na numuak nga rod. E din to tada kayo, baknang kayo. Di ka kumagsao iti kasta. Awan ti baknang kan nakurapay, no maipapan iti panaggagayam. Agyaman no kasta, Amor. Wen Lerma, saan ka madanagan? Kat manipo dit ha. Datayon kada septina ti agagayam. Wana, awan parikot iti dayta. Agyamanak, Lerma. Agyamanak matunay, Amor. Gaputa kayat dak agayam. Uy, saan ama punas ti isa mo Amor? Sika talaga, Septina. Amo ka, nalaos ti ragsak mo. Gaputa na singad kayon kinilerma iti tunggal maysa. Naku namon. Ay na, nasingpit gayam ni Lerma. Kaslamat laang kan ka. Talaga ana singpet, Amor. Isungarod akayat ko agayam. Ket, agyaman akunay Gaputin yam amom kanyak. Awan anyaman na, Amor. Basit la ba nagdaytan? Ket, arma mo na. Sika talaga. Mangkita akpay iti umno agundaway. Tapno di namat ibaga, agun-gundawayak laang di pa naggagayim tayo. Sa bagay, husto ka, Amor. Ngamne kita no aklonin nantun ti panagayat mo, di mo paspasakitan ti gayim mo. Wen Septina, namnamaam dayta. Tatang, kaya't dagiti gagayam ko ti umay pumasyar dito'y balay tayo. Ay, kit ikuyog mo ida Ayos laang kadikada kayo, tatang. Ay, kit anak ka. Awan mo ti parikot iti dayta. Agyaman ak tatang, taibagak tungarod kadakwada. Nga umay da inton awan serrak may ije pagadalan. Wen ngam ibagam nga anusan da daytoy nanumong ayan tayo. Wan tatang, ibagak day ta kadakwada. Nga masiguradok, magustuhan da ditoy. Nangruna ti gayam ko a babae. Gaputa pagaayat na ti kakastoy a lugar. Ala, wen anak ko. Awan ti problema iti dayta. Ay na, Lerma, talaga nagmayat dito'y ayan nyo. The best talaga. Uy, sika talaga, Septina. Magusto ka talaga dito'y. Ado dagiti mulay yu anat natin kan prutas. Kan adapay mabalin a pagdigusan. Kat intayo aglangoy Sure, kayat ko dayta. Ngamsakbay na, agmeryenda tayo pa'y. Tapno makaina na kayo matlaang. Gaputa amok an nabambanog kayo an nagnag na. Saan kayo an nairwangkat? Ay na, wan nga rod. Kasla si makit ti sakak iti kapapag na. Ngam, kabaalam ka di pa'y? Wan siyak pa'y. Di nakpakadanagan. Kan sigurado nga agenjoyak ditoy. Tatalagaan na pintas ti aglawlaw ditoy. Nasaya at nung kasta.
Katsi ka ngay, amor. Okay ka lang? Ah? Uwan, Lerma. Di nakpakadanagan. Talaga abak nang nagitigagayim mo, anak ko. Uwan, tatang. Iso ang mabainak ang makigayam kadakwada, idi. Ngam idi nagbayag, nasingad kami matan iti tunggal maysa. Awan ti dakes na no makisiningid ka kadakwada. Gaputa makitak mo it ala sisingpe da. Uwan, tatang. Talaga ang nagsisingpot da. Nukasta nga ron, awan ti problema anak ko. Wan, kan maysa, saan daan na arte? Nag-enjoy da nga ta, idi may da ditoy. Dayta ti mayat anak ko. Saan ta amabain amang sanga ilay kadakwada? Asino ka di dagiti sa nga iliw di na minsan ngal daw, tata? Dagiti man gagayim ni Lerba barok. Madlaw abak ng dagijay tata. Talaga abak ng daan taon. Yung nasaya at may taamo dati makisango itikas ka na tayo. Nasaya at ano kasta, tata? Sa bagay, nasingpit ni Lerma. Iso asigurado nasisingpit mo dagiti gagayim na. Wen ang taon. Iso adya akong nagpangadwa anang sanga ili kadakwada. Lerma, Oh, si kamat gayam, amor. Adda ka di ibagam? adda Lerma. Iso nga inasidkan ka. Ha? Anya ka di dayta? Sapay ko mata maawatan nak. Kat di mo ko mapanunutan agun gundawayak laeng ti kinasingad tayo iti tunggal maysa. Ha? Uwan, Lerma. Kat sapay ko ma. Tamapakawan na ka talaga. Anya nga min dayta, amor. Ibaga mo na. Lerma. Sapay ko mata maawatan nak. Kan patyanak ko ma. Tanagtaod iti puso kan kaunggak dayto nga ibagak. Ha? Lerma. Agayatak kan ka. Anya? Aklunan nga ta ni Lerma ti panagayap ni Amo. Papagayam, di liwayan na denggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo ita Ana Pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, gasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.